Mesin cuci mini, aku nemu ini di toko oranye. Dijamin ini akan kepake banget sama aku. Atau ini sebuah pencerahan untuk kalian yang tinggal di kos-kosan. Wattnya rendah, cuma 300 watt. Bisa nampung 3,5 kilo baju. Bahkan ada sinar UV blue untuk bunuh kuman dan bakteri. Cara penggunaannya gampang, tinggal kalian putar aja ke menit keberapa mau kalian mencuci ataupun mengeringkan. Setelah cuci, tinggal turunin deh selang air yang untuk buang air kotor. Harganya 600 ribuan. Nah, besok tanggal 14 Februari ada Valentine Deals di Shopee.